Para que veamos a toda la gente. ¿Dónde está la banda que quiere la playera de famoso? Nada más de este lado, unos cuantos. A ver, dice, vamos a poner las luces a este lado. A ver, pásame una playerita de las perronas. Luces blancas, licenciado, por favorcito, para ver a la banda. Ponme los segadores tan chulos que se ven ahí puestos, ¿verdad? Ponme, por favor, los segadores. Pásame una playera para la banda. Ya tiene todo listo, mi staff siempre en las pilas. A ver, nuestros, ¿dónde está la banda que quiere la playera de famoso? Eso, chicos. Ahí vamos agarrando fuerzas. Los agarré dormiditos. A ver, pásame la lista que tenemos el nombre de la comisión organizadora en esta ocasión. Vamos a pedir aquí arriba del escenario a la banda que radica en New Jersey, Filadelfia, que hoy nos acompaña aquí en México. Francisco Morales, Oscar Cornejo, Rigoberto Morales, Omar Cornejo, Rogelio Morales, Valentín Cornejo, Miguel Ángel Morales, José Antonio Lázaro, Antonio Ramírez, Johnny Vázquez, Daniel Morales, Noé Morales, Javier Morales. No pierdan, ya vienen. Vamos a regalar playeritas, calendarios. A ver, licenciado, pásenme una gorrita para la banda. Una gorrita para la banda, eso, chulada. A ver, donde más grite la banda, ahí vamos a aventar los regalitos. ¿Dónde está la banda que quiere la gorra de famosos? Unos cuantos por ahí, por acá. ¿Qué se me hace que la banda va a querer una sudadera? Pásame una sudadera, ¿verdad? Es lo más perrón que traemos, ¿eh? Miren qué chulada, a ver. ¿Dónde está la banda que quiere la sudadera de famoso? Bien, eso ahora sí, ya nos entendimos. A ver, nuestros, vamos a hacer algo diferente. Donde más se levante la mano, ahí vamos a ir regalando, pásense para acá, compadres. Vamos a ir regalando las playeras por parte de la comisión organizadora. Vámonos un poquito para allá para que quepamos todos. Pásame los calendarios para la banda, está. A ver, repártanselos entre ustedes. Los van a ir aventando donde más levante la mano, donde más eche cotorreo, donde más la banda baile, goce, disfrute del baile. A ver, pásame un chingo total, que se acabe, ¿verdad? Eso, ahora sí se van a poner chingones con los flames. Eso, ahora sí, licenciado. A ver, nuestros, pasamos otra playerita para la banda, más gorritas. A ver, licenciado, las van a aventar, ahorita les vamos a dar a ustedes, Pasamos otra playerita. Miren qué chulada, Ahí está. Las van a ir aventando donde más levante la mano la banda, ¿sale? Pásame las playeritas. El chiste es que la banda baile y goce. Ahí está. A ver, nuestros, ahora sí estamos listos. Donde más levanten la mano, ahí vamos a dar las playeras, los calendarios, los discos para la banda. ¡Pero que se escuche grito de guerra!
Que se motive. Eso, ¿quiere más playeras, sí o no? ¿Cómo que? Se dice a huevo. ¿Quiere más playeras, sí o no? No se escuchó, ¿verdad? No se escuchó nada. ¿Quiere más playeras, sí o no? Eso. Van a decir ahora, con eso de que hay tanto viejo lesbiano aquí, van a decir, a huevo, viejos lesbianos, ¿vale? ¿Quieren la playera, sí o no? Eso chingado. Hace una playera. Donde más levante la mano la banda de este lado, ahí la vamos a aventar. Después nos vamos con la banda de este lado y al último con la banda más perrona, ¿sí o no? A ver, vamos a regalar la sudadera, pásame la sudadera que vamos a regalar. La vamos a regalar al lado más gritón, esta chulada. Miren, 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 esta chulada. Vamos a dividir lado izquierdo, en medio y lado derecho. A ver dónde la vamos a regalar. El grito de la banda del lado izquierdo. ¡Ay, güey! La banda del medio. Empate. La banda del lado derecho. ¿Se la merecen, sí o no? ¿Se la merecen, sí o no? ¿La banda se la merece, sí o no? ¿Se la merecen ustedes, sí o no? Donde más levante la mano se lleva la sudadera para... Vamos a hacer el zurdo. Hazme Tome las segadoras. Ay, chino. Vamos a tomar una foto del recuerdo. Tome la segadora, las luces blancas. Tome las luces blancas, por favor, licenciado. Luces blancas para la gente, por favorcito. Vamos a tomar una foto para la banda del Gabacho, ¿sí o no? Para la banda que se radica allá. Vamos a empezar de este lado. Quítame estos para que... Y ponme estos nada más, por favorcito. Y nos vamos a ir así, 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 hasta llegar hasta acá, ¿sale? La banda va a alzar la mano y donde más levante la mano, ahí vamos a aventar la sudadera. Ya le hicimos bolita, para que no la jalonee, para que se la gane la banda. Ahí está, qué bonito que me hacen caso. Vamos a iniciar alzando la mano de este lado. A ver, las abrimos un poquito más, ¿va? Para que se vea la banda de este lado, la banda del medio y de este. Iniciamos.
Arriba la mano, 1, 2, 3. Viene, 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 viene. Viene, eso. Ahora ustedes, cabrones. A ver, a la 1, a la 2, a las 3. Arriba la mano. Eso, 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 eso. Ahí está, chulada. Ahora sí, vamos a ver dónde vamos a aventar la primer sudadera de la noche, porque vamos a regalar un chingo, vamos a regalar muchas. La banda del lado izquierdo quiere la sudadera, ¿sí o no? ¿Cómo? Sí, no, ese dice a huevo. ¿Quieren la sudadera, sí o no? Eso, a ver, la mano del lado derecho. ¿Quieren la sudadera, sí o no? La mano del medio. ¿Quieren la sudadera, sí o no? Donde más salte la vamos a ver a papá. A ver, vamos a ver con el lado derecho. Ahora sí. Amigos nuestros, esto ha sido solamente la primera parte, ¿sí o no? Ahorita vamos a ganar las playeras, siempre y cuando la banda grite. ¿Quieren más playeras, sí o no? Eso. Vamos a bailarnos unas 8 rolitas y nos volvemos a subir con la comisión organizadora para que regalemos más, ¿sale? Vamos a seguir bailando y ahorita nos subimos por segunda ocasión para seguir echando cotorreo, ¿bien?